Ibu. Ayo kita ke sana ya nengok plannya. Orang dewasa dan anak-anak ada loh. Kalau untuk keliling pantai juga ada. Ini ada sampah pulaunya. Rp5.000 harganya. Udah mah ada mau ke sana lebih dingin. Rematik. Kayak putih duyung ya teman-teman. Apa kaki sih nggak tahu kayak gini. Putih duyung kan kayak gini. Nah, dia mah nggak paham nggak? Nggak paham. Teman-teman, di sini ada persediaan makanan, ada makanan, ada minuman, ada es krim loh. Takut haus, dan kelaparan. Kak Kiki dan Nadia Lili mau beli es krim dulu, tapi uangnya sama ayah. Yuk kita nyusul ayah yuk mau beli es krim soalnya. Ayah pakai topi itu kalau panas. Kan mau udah ada uangnya. Ini. Besar buka ini. Wah, Ani kami di pantai. Kasihan Ani nggak ikut. Kasihan Ani nggak ikut. Tangan, nggak ada. Lihat Pak. Ya kan? Gitu kan? Ada
dilepaskan. Lepaskan.